Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsot a uma suhleng hoi hilou ding ahi. Jerusalem khopi molsang jousen akolkum banga, tua pat a tonsot geiya Pakai jin a mite akimvel a akisunge. Pathen thangvah in umhen lang. Achaina pen in Job bung 14 a, Pathen in mihem hi anikho kalval ahin louna dingin anikho kiptesan akoije. Bible theng isimdohna ho jouse, adeh in insung mite a dingin Pathen in phatthei eiboh peh uhen. Mihem thi le hin kiti hi thingnoi mi ho jong athi in, athi phat le thingnoi mi ahi jeh hin jong kiti mai thei ahin. Doctor ho jong thi kit ahi. Doctor ho thi teng le chun ipi tia doctor ho thi a kiti ahi. Milang ho jong akithi in. Hia chu thi hi mi jousen kitoh ding ahi. Pathen thusei khat in mun khat na aseina chun, minu khat in vohcha avah in, avohcha ho chu ajoh ding teng ahile, koi pen kajoh ding nei uvem tin avohcha ho adong pon, aman hahsa sah chu akin ana joh ahi, ati bangin. Ezekiel bung 18 ivet na ahile, mipa hinkho ahin, chapa hinkho ahin, hinkho jouse keiya ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Isopi pau, Papham jong hi, Pathen in ahinkho hinga ana lah hitan, damlou hahsatna ana toh a, insung mite hon dam ding ngaichat hih jongle, Pathen thuthip lhung ahi. Hia chu gal lai tol lai hijeh in kin le dong ho lungna chim in bol thei hih jongle, hen tuni nikho a lungna chim sel a ibol theina diuva sun nipi noiya khong le dah toh pha ibol ho hi loupi kasa lheh jengin Pathen kathangvah in ahi. Tuni in Pakai mina hiche kin a dinga ikitilkhou nom nau chu, galsat nikho a manchah dinga sakol gonsa hijongle, Pakai a kona gal jona um ahi, Pathen thangvah in umhen lang. Ikisum u be katina hipon, Pakai a gal jona um ahi jeh hin, hem le thal ngai ahi, sakol ngai ahi, hijongle hiche jouse chunga Pakai lam isan diu hi, Pakai min kitilkhou nom uvin. Anina hin, lolhinna, bitna hi Pakai a aum mong e ti hi, Sam 125, chang 1 chang 2 vetna hile, Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsot a uma suhleng hoi lou ding ahi. Tonsot a suhleng hoi lou ding Zion mol hi tulai hin um hen lang hile, thingnoi mi ho, inam sepai ho hi, keima dingin kichu uvinte kati chu. Ahivangin Zion mol hi ivet na hin molsang ahipon, lhenlhung banga tai kabohdoh, neocha, ipi ham, kabohdoh khat ahi. Hiche sanga molsang jo hi Hermon mol kiti ho, mol jat chom chom aumin, hilai khanga mite ho hi, hiti chun ahat in ahat mo akisim uva, atha uva hinkho ana man jiu ahi. Hijongle Zion mol hi molsang tah ahilou vangin, tonsot in aumin suhleng hoi ahipoi. Pathen thangvah in umhen lang. Zion mol a chengte ho hi, amol asan jeh a bit u ahipon, Pathen sang penpen, Pathen hat penpen umpi mite ahi jeh uvin, tonsot in aumin suhleng hoi louvin aumin ahi. Tunia jong hi ikho le iveng, itohna organization ahin, ithamna ho, inun ikhan aboncha ahi. Alet jeh, aneo jeh a, hinge, umna gin, sum le pai, hem le thal, sakol jong chu ngaicha ding ahi. Amavang hin Zion abitna hi amolsan jeh ahipon, hingjing hatchungnung Pathen aum jeh ahi, tonsot a uma suhleng hoi lou ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Tuchunga hin inam sepai ho le volunteer ho hin nasatah in igamsung uva dingin pan alauvin, hilang, Kangpokpi area lang sanga khun naote ho khat ama lamkaina in acheuvin kakihetpi mi khat ahi. Ama jong chu Pathen thua lunglut tah khat ahin. Hitobang gal ahung soh a chun Pathen in inampi uva dinga thil kidang tah abol e. Nidang phat dang lai chun election ahile khat le khat akigemto in, akikapto in. Tuchunga chun keiho chu mi 20 30 kagache uva ahile, ana um ho chu mi ni mi thum bep ahiuvin, anu apa mudan in akigel uvin, kakikoi uvin, kapangkhom uve ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Hia chu tuni hin nam huhbitna dinga Pathen in hem le thal amanchah phat aumin, lhacha ho amanchah phat aumin, thing le song amanchah phat aumin, tupet tah dinga hi nam sepai ho, hem le thal ho kidintena mun dinga tunia eimanchah u ahi jeh hin, hilai muna Pakai ngansena changa nam sepai gam le go huhna dinga hung kalsong hon jong tuchunga hi Pathen in keiho panna ding phatna accountability kahina diuva, einganseu ahi ti hi igelsau hijongle tilkhouna kahin nei nomin. Bible a hin history akivetna hile hen, hiche silent year kiti phat na hin John Maccabeus kiti mipa khat ana umin, hiche chu Malachi themgao in thu asei, Job a kona Matthew kikal a hi hiche 300 BC ti ho vel a dunga hi thusim khat ahi. Chidang namdang te ho chun Israel te ho hi ahung dou jiuvin. Hia chu Israel te sakho hi avet uva ahile Sabbath ni le manchah adong pouvin, in adalha pouvin, jam jong ajam pouve ati phat uva hi. Hia chu mi ho hi hung kon jiuva, Greek te ho hitah, Medo Persia te hitah, koitah akimvel a akidoupi nom jouse chun Israel te suhgamna dinga hi Sabbath, Saturday ni hi ana kon jiu ahi. Hichea chun avelvin ahile, Sabbath nia chun ahung kon uvin, vohkul a, vohcha kisat, vohcha kikap bang khun adei dei lai chu mi akilhan uvin, akisutbeh uvin, hitichun gam le gol chu akilah jiuvin. Hitia nampi a dinga manthahna ahung hi ding phat na chun John Maccabeus kiti family a, Maccabeus family a konin John in asopi pasal u le nao ni le thum chu ahin lamkai jin. Eiho hin pan ilah uva, isakho ahin, inam ahin, ithingkeh, isongkeh ahin. Chujongle, in le lou, iphung ichang ho hi iven lou uva ahile, ithi gam tete ding ahi tiuvin. Amahon a Bible jih ho jong de-written ahin bol uvin, ahin thah jiu ahi. Hichu, koitabang namelma nang sugam dinga ahung uva ahile, Sabbath ni hijongle, nachemjam nakipatna, nahuhdoh ahile, themmo nachan lou ding ahi tin, John Maccabeus ho chun ahin lhangsap uvin, hitichun, amaho thahatna jal chun Israel sakho, a religion u Sabbath ahin, Judaism ahin, chujongle a custom u ahin, chujongle aphung achang ho jong hi amaho a konin venbit in ana umin ahi. Hiti banga chun Pathen thu lama ikiloikhomnau panmun jat chom chom um jongle, tu le tua dinga inam sepai hovin igel diu hi, nidang phat dangin eiho jong ikioimonau kon um intin, miho jong eimo eimo jongle, Pathen in eipansahna mun bang hin houin tamtah akihalhan, in le lou tamtah akihalhan. Tuni nikho a hi, acha, uicha geiya, insunga thingkeh songkeh, chujongle iphung ichang, i tradition, i custom, mi upa, mi naopa, chujongle Pathen sakho, Pathen ihouna thei diuva, houin gam le mol ho jong hi, pan ilah lou uva ahile, hiche ho jong hi khatvei le mang thei ahi. Hia chu, hiche phat sunga dinga hi Pathen in nasatah a, nam sepai, nam gollhang, volunteer ho jong, ngansena eipeh u ahi jeh hin, Pathen ngansena ikilah uva, lunglut tah a ipan uva ahile, Pathen in mailama eipui diu ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hijeh chun tuni nikho a hin, eiho in sum le pai angaicha nai, chujongle hem le thal angaicha nai, ipi hijongle tunia aumlou pa jong hi, nampi dinga lamkai khat, vaihom khat ahi jeh hin, nampi te hon jong angailutna thu lam chom chom in tamtah sei jongle, keima Pakai lhacha khat hina in jong lunghemna thu kahin phongin, mailama atohkhompi ho, ama achunga hin, anoija hin, ama panmun khel ho ahin, chujongle atohkhompi a u anaote ho ahin, aji acha insung mite ho jouse jong Pathen in phattheina boh u hen lang, mailama hi Pathen in eipuihoi uva, chamna seh seh a tao ding jong tijat aumin, chamna plus lolhinna Pathen in eipehna diuva hi, Pakai lhacha hon jong asun ajan a hung kitao jing a, nangho dinga jong hung kitao jing ahi jeh hin, mailama hangsan tah a pan ilah diuvin kahin temin ahi. Achaina pen a dingin Pa Kopham le insung mite a tilkhouna thu neokhat kasei nomin, tuni in sum le sel a kilhep thei hihen lang hile, tuni a hi lungna chim tah maiya chu hinkho chom beh chu iman thei diu ahi, hijongle Pathen in athutep dungjuiya ahinkho lhinga alah ahi tah jeh hin, insung mite hon jong, i u nu jong ahin, inneipa beijin, insung mite ho hi lamvai taponte tia ahinkho alah ahi tah jeh ahi, insung mite hon jong igel uva, Pathen ithangvah uva, Pathen tahsanna puma hi, tahsanna Pathen sunga hi, kal isun uva ahile, jumna imu lou diu ahi ti hi kaseidoh nomin ahi.